Hecho ku nos minister presidente a naturalmente a nombra su ministernan, entre otro su primo komo minister di energia. Ya, e ta perkurá entre otro pa, ban bisa, RDA, etcetera, vigilá RDA, pero na RDA mes tabatin un otro primo, ruman di e minister, komo presidente komisario di, kon bisa, di Raad van Commissarissen. Ok? Na WEB, ku tambe ta envolví den e LNG deal, bo tabatin dos direktor ku tabata kontra e deal. Pakiko? Pasobra el a wòrdu tirá den nan skochi, mientras ku nan mes tabata bezig ku otro kompania i henter e proseso ei di skohe un kompania, ban bisa, konfiabel, ta bai dor di un proseso bastante intenso di añas. Anto e manera kon e LNG Eagle a wòrdu tirá den nan skochi sin un proseso debido, realmente pa nan tabata inaseptabel. Nos ta wak ku gobièrnu a perkurá pa e direktornan ei no keda mas, a duna nan un golden handshake, eigenlijk un handshake di diamante, ya, ku nan propio abogado a bisa ku nan a haña un handshake ku nan no por a nenga. Anto ken a bira direktor ei ora, direktor interino? E swa di e minister presidente. Anto den utilities, ken a bira direktor? Tabata gewoon un ex parlamentario di MEP, kasá ku un koordinador di e promé minister. Anto naturalmente den un kaso asina grandi, den un negoshi asina grandi, bo mester tin abogado i naturalmente nan a haña abogado den, ban bisa, persona di señor Hendrik Croes, tata di e promé minister, ya. Su ofisina ta e abogado di utilities, su ofisina ta abogado di RDA i su ofisina tambe den e kaso aki, si mi no ta ekiboká, a perkurá tambe pa WEB, ku normalmente tin Browns abogado komo nan abogado di kas. Ke men bo ta wak ku tur instansia ku mester a firma tabata familiar. Anto esei ta inaseptabel, esei ta un kaso di nepotismo riba alto nivel i nepotismo realmente ta un aspekto di korupshon. Awor, pregunta por ta naturalmente pakiko ta hasi tur esei? Pasobra pa hopi hende e echo ku naturalmente ta pone familiar i hende di partido riba lugá naturalmente tin di haber ku konfiansa ku mester tin, etcetera, pero aki ta trata no solamente di un kuestion di maneho pero di un deal komersial. Un deal komersial ku si bo hasi e kalkulashon por sali na un balor di entre 2,5 pa 3 biyon dòler, pasobra ta un akuerdo ku tin un durashon di 20 aña. Anto si bo konta kuantu, ban bisa, gas nan lo bai usa, ku tin mas o ménos mesun preis ku HFO, ya, ke men e historia di gobièrnu ku preis lo bai baha, ami ta duda honestamente den esei. Mi tin informashon ku e preis no ta hasi kasi diferensia. Ke men si bo saka e kuenta, nos a bin na un suma di entre 2,5 pa 3 biyon dòler den 20 aña. Anto normalmente pa un negoshi asina, bo ta paga un finder's fee, ya, di entre 1,5 i 3%.